Maikanem Abilin. Tinapalabas napategen ni Victor kadagiti agasawa Rodrigo ken Carlota. Agyamyaman met ti baro gapu tamarikna ti pammategda ken kuana. Kinasoldado ti kayat nga adalan banag asana kayat ni Carlota. Ngem kunamot ti asawa na suportaran dalangan ti kayat ni Victor a pagbalinan. Iti met Asyenda Alban. Binato ni Ela nitong an, gapu iti nakita ng aramiden nitong an kini Ami. Gapu iti dayta, nasakit tinakam nitong an. Kaya't nabalsen ti balasang, ket kunamet ni Doña Anita, nga iraman nameten aramasen. Itagagayem, at tuwin tituloy tinubela tayo anapauluan. Maikanem Abilin! Apay, apaabak ka iti may salaan ababae tungan. Di pa'y lang amin iso tiramasam. Anya. Oray ni Ella. Iraman mo matan aramasan. Madam. Apay, di mo kaya't agundawayan ni Ella? Ison tiramasam tungan. Balsam. Madam. Kay kayat ko pa'y kit di nga iso ti gundawayam. Iti kasta. Sumardangan iti kinatangsit na. Ami, saan ka nga umat-adayo Agyan ka lang iti asidag tapno makita ka. Owan, auntie. Tumulong ak lang kadag iti agirot, iti kanatengan. O sige, basta di ka umat-adayo. Owan, auntie. Kat no mabisin ka, ibagamlat ta kanyak. Takuyugan ka amapan iti nangidiswanta iti balon ta. Owan, auntie. Jak lakit di kayat ama ulit pa'y kinapasamak amin. Maawatan na ko ma. Owan, auntie. Maawata. Kat agyamanak iti panangyali kakam kanyak. Lando, adda ka matgayam. Nagururay ka kadi? Uwan, auntie. Diyak namin amuno sa dino ti pang biro ka kada kayo. Uno pang surutak. Iswa naguriak latan. Ala. Mabit lang talo kataktiri daw. Di tatayo unag nagsasarita. Panawan kayo pa dito, ha? Inak mangisagana iti inuman tayo. Syakon, auntie. Agina na kayon. Syakon. Agsarsarita kayo pa'y kanilando. O sige. Amam kadilando. Dandaninak manan rin amos dayjay arepis. Anya? Naimbag, tadimtang ni Auntie Ella. Kat binato na ti ulo dayjay alalaki. Kasta ka di? Iso asaanin akayat ni Auntie Ella nga agbat-bati ak dito'y naadni. Isurot na kun iji kataltalunan. No kasta nga awan sarak ko iti pagadalan. Takas na talaga. Kagurak ida. Balsak ida. Lando. Pinagpudnok ni nanang ko kami. Hanggang di na kaya't nga bagat ikinapod na. Hanggang pinilit ko. Anya kinapod na dayta? Adag iti pasurot ni Senyor Simon tinang patay iti day di tatang ko. Anya? Iso akagurak ida. Kat balsak to ida. Sumurot kayo ita kanagbag. Papanan tayo, senyor. Agitid tayo ti pagsayatan kadag iti tattao. Ha? Pagsayaatan ko na yo, senyor? Nagpasyar tayo kadag iti bumarangay. Unaan tayo ti barangay nga sidag ti barangay tayo. Barangay Buena Vista. Owan, senyor. Allah, ingkay baga kadag iti kakaduan ta sumurot kayo amin kanyak. Adu ngamin dagiti bagkatan nyo ama iwaras kadag iti tattao. Anya, iti wagiwaras iti pagsayatan, boss. Ha?
Kasano nga mapasamag da ita? Ang mga nagtagtagay na plag ni senyor. Sumardeng kan, tungan. Ala, bagamon dagiti kakadwa. Ta sumuro tayo kini senyor. Agawam! Wan boss. Sakbay ti rorwar tayo, aramidin tayo pa'y daytoy. Makita tayo kadida kita anak ka karton. Wan senyor. Inatang ko na kita ay kabisera. Sardinas kada noodles. Apa na kita, senyor? Apa na kita? At amutan supot dita. Isupot yun na kita sardinas ka noodles. Bingay-bingayin nyo. Iso ti may tad kada kiti tao. Wan senyor. Hoy, anya tikat katamam. Awan boss, awan. Ay, sorry boss, sorry. Anya ti katawam tungan. Jay sardinas boss. Ay, saan gayam? Ay, manu sardinas ti maikabil iti may sasupot senyor. Sagdudwa. Anay ka. Unay ka matan boss. Agtapis ka matan. Anay. Manglok Allah, kadi. Aramidin yung ti paparamid ka. Sagawan niya. Wan senyor. Sige, Nakapungtot ni senyor. Sigang tumatungan. Boss. Anya tikat katawaan. Pangusaran ni senyor kada kita sardinas ken noodles boss. Iwaras na nga rod kadagiti tao. Ikan na iti sagdudwa sardinas dagiti tao. Pangay ayaw na kadakwada ngay nag-agawan na iti daga. Sardinas lang ti katugan ti dagada. Sumardeng kantongan. Anay. Dakas numangngeg na ka. Iti day tangay bagbalan. Agsaysayang kan samot iti kwartam, Simon. Agasem ngay dayta agastos mo. Manomat ti balor dagita ngay. Gagagan ti makigayem Masken agayemak dagiti tao. Tapno umasidag tirik nada kanyak, Anita. Nasken kadipay dayta. Sayang laeng ti kwarta. Sa nakakaskan ka, ngagsaysayang lang iti kwarta gapo iti sugal. Anya. Tumapugak iti politika. Katmasken agayemak dagiti amin at tao. Maawatang, Anita. Siyat ni Simon di takabangibang a barangay. Imayak takayat kayo asarungkaran. Nakasaritak ti kapitan nyo ditoy. Ket pinalubusan nak ngomay mangted iti isang kabasita para kada kayo. May waras kada kayo amin. Ay, anya ti gagarayo, kamsa. Magpaisok. Amuyong amin. Pakaragsakak ti makigayem iti pada katao. Ket kayat kayo agayeman. Ket nawasapulan nyo ti tulong ko, umay kayo iti mansyon ko. Si dada nakatumulong. Amuyo kakabsat. Ada ngamin organisasyon akayat ko abuangayon. Ket kayat ko nga ti agmiyembro. Iti kasta agsaya tayo amin. Sigurado kayo kadi iti inaramid nyo, senyor. Awan apulos tinatda iti sardinas ken noodles na iwaras amin. Aduh talaga dagiti mabisbisinan. Kunamlan sanda makaramraman iti sardinas ken noodles. Libre ko naman, senyor. Dakhel ti gastos ko. Agam, sana bale. Tinapatag, umasideg, tirik na ti tao kanya. Angam, senyor. Diyo pa'y naibaga kanya ti plano yun. At dan sakit di plano yung atumapog iti politika. Nalalam, Bart. Kastaya, senyor. Nagsayatan. Sige, Bart.
diretsyo medyo kabisera. Masapol lagumatang tayo pa'y iti maiparangkap tayo kadagiti tao. Wan, senyor! Victor, iho, saan nagkadi ang makasingagan ka? Saan ka pa makaturog? Saan pa, sir? Mabalin ka ding agsarita ta. Wala, sir. Agsubli-subli iti panunot ko, tay nakunam idi anagan ti inam. Ha? Maria Elena. Tinagan ti inam. Saan ka di? Wen, sir? Ngam sayang, di mo mat nakita ti rupa ti inam. Tapi mo sayan akas iti konam. Idi maladaga ka pa'y laeng. Wen, sir? Kasla sa bali nga min tagparparik na kanyak, Victor. Nga anya, senyor? Nga mangan kid din, no? No, day di inam a Maria Elena. Tay nakarelasyon ko idi. Anya? Numingmingak ti rupam. Kasla, agkaingingas kayo. Iti nakarelasyon ko ani Maria Elena. Ha? Napintas ni Maria Elena. At tidug ti puok na. Natundiris ti agong na. Ken makahiayo ti matana. Nasingpet a babae ni Maria Elena. Sir? Angam sayang. Jak amo itante ayan na. Saan nyamin ang nagpakada iti kanyak. Basta pimano latan. Sir? At daladawan ti inak kanyak. Mabit lang talak iti drawer ti lamisaan. At titiladawan day di nanang ko, sir. Kitaag man. Iso day to'y ti inam. Wen, sir? Ni Maria Elena day to'y. At iti kapem, Rodrigo. Kasla na puyatan ka, Wen, Carlota. Apay, naibayag ka iti silid ni Victor Idirapi. Naimasan yun samot tan tinagis istorya. Kadjakon na puutan ti isasarak mo iti silid ka. Carlota, aday bagakan ka. Kat sapay lako ma, tasaan kang agunget. Kayat ko nga iti silid ta ti pagsaritaan ta. Parikot ka di dayta, Rodrigo. Umay ka, mapantay ti silid, ta ijay ti pagsaritaan ta. Dakkel ti pamatik, aputot ko ni Victor. Wan, Carlota. Idi pa'y lakas ang sangbay na dito'y balay. Nakalaglag ang tiriknak kan kuala. Naragsakak launay. Sipod adan dito'y balay.
Rodrigo. Saan ka kumagumurgura? Kan kang runaan na, adi mo kumaguraan ni Victor. Rodrigo. Si kamot laang tinagko na, ang nakakaasin ni Victor. Kat naskan niya ipaayan tayo titulong. Iswa pang asim. Saan ko mga agbaliw, tipan na kilangin mo kan kwa na. Mapagsisilpok dagiti paspasamak, Carlota. Kan mariknak, putot ko ni Victor. Anak mi iti day di Maria Elena. No kasta. Ni Maria Elena, ti ina ni Victor. When? Iso, Carlota. Maladaga pa'y laang idipin mo sa iti inana. Katkas itinangag na nga istorya, may papan iti inana. Nagpaay akatulong iti pamilya ti Baknang. Idikwan, simangpet iti balayda. Kat mas daaw kanu idi ti amana. Kat idi nagpasngay, kalpasan ti sumagmamano abulan. Nadamagan ti agnaga ni Tignas. Anatayan ni Maria Elena. Ignas. Iso tinang isalaysay kanukin ni Victor, iti maipapaniti inana. Gaputa, awan met nasa sao idi ti apong nakin kuana. Anya. Sakbay apimanaw ni Maria Elena idi dito'y balay. Aginaw idin. Anya. Wen, Carlota. Aginaw idin. Kat jakmatan sinapol pa'y. Gaputa pampanunutan kay di. Makunkonsensya ak. Nga agpapan kan Maria Elena. Kat gaputa makonsensya. Isumatan ti gapo na apimanaw adi nagpakpakada. Anya. Anak ko ni Victor, Carlota. Kat pangasim ko ma. Agtalinaed ko ma ti pamatagmukan ko na. Saan ko mga agbaliw, gapu iti daytoy ang naipudnok king ka. Agbaliw nga ta, tipan nakilangan ni Carlota kini Victor, gapu iti dayta na amuan na. Gagayem, di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo anapaulwan. Maikanem, Abilin! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon, June Rimutazo. Technical and musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Maikanem, Abilin!